la social media portal la group tu ban chorulo ini nani tum office ban kan nang si tong ko la pen karbi lammet amai atiri ahin pen kaching vai kaching saya phi ko pi si kechi parai ma bangso kuthak nang tum ban pasini po ar ko chiklu ni phaing ko pen ingko ra thom an ningkana se karbi lammet amai pi dongkam mukam dongka sarpu aklamalong ke padu ponji pu amai bang nilitum ahin pen labang so amai ke sai jog ji papi nang ko lo mate postpone nang ko adima bang ke la hello alam thi binong eta bang ke India adang pi al angkang pi along omicron akeso awur nang bat tik son thot si asam along lapen ilitum karbi anglong dapu is karbi anglong mat pen bijang mate west karbi anglong along seta aphai nang kambom lasi labang so amai kipadu along ke ilitum kaphiri mimi ang nang lerok lasi labang son kaphiri mimi ang abang asako nang jum chorlo aki abur bang nang jum chalo pura mo law and order mate sarkar hin pen jongsi ili tuma phan apor ipithulu pulute mo apor ge me hosi puthot labang so amai pi bang ke ili tum pedu puntu po la penang li tuma phan sidami puthot birta nang pachini puntu la sila aru arim la pen ke longri amai long ke claim ke dam abang fu akorti injir kaddo kave la pen tirika mamai along ke cepaduk dun kaduk ke abang fu tum phanta dilitum hin pen chuningri dikrim lo la pen ke alang hitum kaduk kave ta nang chedon dun pu pusi ning cipat hi iglo lain opini